Kwezi mtukufu mwanama Ahmada Mbaye, nguna ndziki ngawe mnono na swiha jadid, ndawe nele bana tsi sukari lahaho, mdzadze mwinyi huzaliwa na ziwa na twamaya leo ni maudu yaho kwezi. Wo. Yala ita shabab. Na rizine hasontsi piya yesa usiku wa lelo, usiku wa uzina. Yesa lelo ndo usiku ye Komori yakaunikiwa ye extrait yahahe, yarendehe tsi mbaba mdzadze. Yala ita shabab. Ngamshukuriyo handani ze mbawa za matangazo ukozo djihantsi daima midrari ili waishiye zo rambao wazitembeze harumwa wo ulemengu. Ndrenge usiku dja lelo niwabushiriye fête ndjema ya khair, hama ndele daho la Chaîne Libre de Comores, pvotsina dua za habari za Komori, Comores Média, Comores Actualité, pvotsina dua za Hamnatan FM, ndo wabushiriya ze mbawa zontsi piya, usiku wema wa khair, fête ndjema ya khair. Mnyezi Mungu wadjora hantsina muo, ridje ripvitse na fête ya sa tsena, ka Mnyezi Mungu apvendze, ndasi na ye mhuu wahe le bara lahe Afrika, Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri. Na rizine randzi. Namdjuse mihono ko zirizine. Ahmada Mbaye ntsuona utaze j'aime. Ngamrengo tsena usiku wa lelo, usiku mtukufu dja lelo, nitamani wanama wontsi piya wahe diaspora ya baraka, ikao woka wadzima daima midrar, wamwedja na Ali Mhoma harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni, harumwa le djera lahe Mbadjini. Ngamwandzo rizine, na rizine, ngedjeri ndjeri tsamba ze mbale. Mwanama Kemsi, Kemsi. Tsiutamania usiku wa lelo, usiku wa heri, usiku wa Idi el Mubaraka. Napvo, ngapvo mna dossier ndjoka mwambapvo. Sha naridjuse mihono, rizine hadzima. Ho! Wola mlindo hawaswili. ye mbaba wahe le bara lahe Afrika, Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri. Tsuo. Ewe. Ali Mhoma, respect. Kwezi watukufu wa ulemengu, wanama wandzani, woko si udungana daima midrar, ngamrengo wo usiku wa lelo, usiku wema wa khairi, usiku wa furaha, usiku woko ngoruhusu haina mwana wahe Juzul Kamar yadjireme ifuba, yadjifahari, ha ula utukufu ikao ndo Mnyezi Mungu yarinika hasontsi pia, hosoni mwa ye rais wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri. Yapvo ngamina makswada woko zo muhimu halisi halisi, na womba Mnyezi Mungu ridungane harumwa hawa ya amani, ya usabuzi, tsena mbaki harumwa namna za upole, mwishiye zo ikao ndo nambao, na mi ngamombo Mnyezi Mungu, ike nyi wanama nyontsi pia, wahe diaspora, riko udungana daima midrar, harumwa le bangwe linu, Mnyezi Mungu yandze ike nganyi wanono, na swiha jadid, ndanyi, no wandru washe hanyu, no wanazi wana hanyu, nasi ridjihundrao harumwa ye Juzul Kamar, Mnyezi Mungu yadjaaliye ike pvanu ngasi wanono, ndasi, no wadzadze hatru, ho jimlifu pia no wandru washe hatru, no wana hatru. Watukufu wa Komori, ngamtrendo nandise ye makalima hangu he namna inu. Ngamwambo ukana, قل أعوذ برب الفلق bo wa Komori. قل أعوذ برب الفلق bo wa Komori. قل أعوذ برب الفلق bo wa Komori. Mnyezi Mungu nandze ike ye makalima nayavumbuwa yapvo, makalima uko yayo ya Mnyezi Mungu waye, Mnyezi Mungu nayidjaaliye ike lo dzunguo djema la khairi, la uzunguwa ye ntsi kamili, na haina mwana udjihundro, haina mahala nitsoka yontsi, mwana azalihaniha harumwa ye Juzul Kamar, Mnyezi Mungu yadjaaliye ike nge mnono na swiha jadid. Ro warionao ha dzitso djema, ro warionao ha dzitso la pewu, sha sisi ndo urenga makalima mema, rambe ukana Mnyezi Mungu nandze ike ngwao wanono, haina mahala nikao ndo wadjihundrao, na uwabushiriya fete ndjema ya khairi. Kwezi mtukufu, Saidina Rais Azali Assoumani, raisi wahe le bara lahe Afrika, kwezi mtukufu, mdzadze nambari wa mwando, bal hatukuha ha daraja za juu, harendeha mdzadze wahe le bara lahe Afrika, no ndaye mtukufu, Bibi Abar. Wanama watukufu, tsindjia heze nyakati zinu, raha edjaka le joto lio ho zungoni lende na uhuma, nimferesheni owana wahe Komori hanyu ntsi pia, ridini mwombeleni dua ha Mnyezi Mungu, ike wo mfano rawonesa lelo hasontsi pia, uribakiye daima midrari, rielewe ukana ye fete inu, inu yahatru sontsi pia, wana wahe Juzul Kamar. Rasi rilio hondani, ro walio ho pvondze, ketsu sababisha walio pvondze ike kwafurahi, wadjiviwa, wamwedja no wana, no wandruwashe, ne ze fami, ha utukuza ula usiku woko nde mwana ntsi yakauroha harumwa le djwayi yakaya, ya amini ya ukana ngena zo hamba zahonesa, za udjikingia, ili yadungane ne ze ntsi zilo harumwa ulemengu, harumwa hawa na mshirikiano wa usabuzi, ha utsaha ze faida ze ntsi yahe, wetsina ukana wakolonizewa ni ntsi itsoka yontsi, yapvo ngamshukuriyo ye ntsi yahangu. Wanama wandzani, ridini mferesheni, nimbesheleni marahaba, watukufu wa Komori. Yesa Usiku wa lelo, tsiwono ye raisi wahe le bara lahe Afrika, hakantsi nde ne raisi wahe Juzur Kamari, wakauliliana nkarari ya makalima mema, tsena ya nyongoha, ikao sisi, maudu ngadjo ribeliya marunda, itsongeze ntsi yahatru, ibasauhe, irenge daraja ndjema, hama nde ze ntsi. Ridini feresheni, e mazababi wahe ntsi inu, hayula namna ikao wavaya wavaliya wo usiku wa lelo, ba hata sisi rakana ze invitation za daraja za juu, ramba ngarohao 6 heures, sha rende rihundru zilera izo, ze plasi zidja zontsi piya, haina mndru hakantsi omba pvahanu yastahiki yakentsi, ha utukuza ye fête ya lelo, ye sale odo handa. Rakauona raisi wahe le bara lahe Afrika, yadje harumwa e fête yahe Juzur Kamari, yadje yakentsi nde ne raisi lamma wahe Juzur Kamari, waliliane nkarari harumwa namna za utsaha ye ntsi yahatru ibasauhe. Ridini fereshe mazababi ya uka waonesa usabuzi na ubinadamu, aridi walaani, esa ila hamba walaani, walaani ye makalima ikao ndo razida yahamba, ya uka wandru wadjuhe, wende wasabote, wamenye e sharafa shahe ntsi, owanantsi ho ujimlifu wahao, wandru waume, wandru washe, wavaya wavaliya, pvala wamba wahutsutsuwa bo razida wahunala, wahurihuri, yesa waamini ukana wontsi piya, pvanu e fête inu, inu yahatru sontsi piya. Inu tsi ya Azali ya Athumani. Eka wewe bo razida welewa ukana pvanu e fête inu, inu ya Azali, ngoshemezo, wandru wadjuhe wamenye, baho wa Komori, na mguna wadja zeheri, mwana Mndzuwani, mwana Mmwali, hata mwana Mmaore, hakote ngweni iho, ni mwana Mngazidja, wavaya, wavaliya ha mpambatro, wadja wasisinde amani, na utosa le djimbo la twaifa, na utose mwahe daula, harumwa namna ya usabuzi na usalama, ya upvame sharafa shahe ntsi. Yapvo tsika utsani hwambe ukana, bo razida, wa Komori wahutsutsuwa mara mbili hoda ndraru. Yesa uka ushemeza ike mazababi, wadje wamenye, ware gugu, bahi le gugu lilo bo razida, ye mazababi wahe ntsi, wahwesheya haina ndziya udjo upvira, ngwadjo uhura gugu, wambe tsalile. Endali, dalila lapvitsiwa ho dirishani. Ayi, ye mndru apvitswa dirishani we mndru hindri? Eka mndru apvitswa dirishani, harumwa hawa ndziro, na gagaga, wo hambwa mwidzi. Tsena uwo mwidzi international. Bo wana wa Komori ngamwapveshelo marahaba. Wuyakaya, wahimi, wavaya, wavaliya, ili watukuze wo usiku wa lelo, ili watukuze ele tengwe la komba pvahanu apvo lontsi piya. Délégation mbali na mbali za kidjeni, na ushukuriya e raisi Mkenya, haula unyanya, bwa madamba, bwa alimho, ngamwambiyoni, kwezi bwa tukufu. Ya ukaya kapvatsi mwana wa Juzur Kamari, udjo uta visa ika ngondo Kenya. Yaani ye ndziya he mwana wahe ntsi ya Komori hwenda Kenya, ngiyo hama ndapvo waroha Fumbuni, wadja Mtsudje, wo kudota visa, bwa alimhoma. Bwa madamba. Hama nde ndziya ya Itsandraya, bwa madamba, warenga gari wapashiya, wadja Hahaya, wo kudota visa. Bahi ye raisi wahe ntsi ya Kenya, ho uwandzani wahe Kenya ne Komori, udjana marunda, upande wa mwana, yapvo namdjulize wananyasi wa diaspora Baraka, ya ukana lelo ndo rarosa emfi ya djonga, ridjo hula, rinwe, rilale mwenjeni, no ndaye Saidina Rais Azali Assoumani. Hata raisi wahe Mkenya hamba ukana, hatowa na bursu djana wa shaiu, zinikiwe mwanantsi, ende yasome. Pvwafanyishe namna za mabadilishihano. Ye mhuu wahe daula, wo Mngu ngudjo mtukuza, yesa yo handza usoma, halisalisi, hamba pvo djo trende yalauze ndaye, ende yasome. Yesa ngu amini ukana usoma, kazidjana uzia. Yapvo mimi, uliho lelo tsika uona ukaya ye raisi wahe le bara lahe Afrika, mtukufu, hakantsi ndene raisi wahe Juzul Kamar, itsongeza ye Juzul Kamar hontsi pia, wandru wahukana baraka, wapvaya, randzi ndo wakati ye Kur'ani ya asubuhi yakaziwa, pvo Place Indépendance, pvwadja ya ulemengu wa daraja za juu, haina mndru harengwa he sheo shahahe, ne mastehi yahe, ya upvama, ishwarafa sha usiku wa lelo, ha utukuza ye mtukufu Al-Imamu Azali Uthman, uyaka lelo ntsi yahatru, ngarandzanisawo ntsi pvoko djana zika urandzanisa. Yapvo izo bo Wakomori, wandru shukuriya. Rilini nimwambiyeni, nyi wanama mlio Ulaya, ya ukaya, pvanu izo mfanyao, ze ndjema mrendao, izo ngamdjo ulipvwa duniani na akhira. Yesa ho pvukisho wana hatru, no wananyasho hatru, mwaonise ndzia ndzima, ndjema ya upvira, no dupvame shwarafa shahe ntsi, wo utukufu hu, pvanu ngapvo mbandzi yamba ukana, mndru shindana na mwendza mali, sha mndru kawana na bahati. Yapvo bandhu ya hanyu, mwadjirenda kanyi maopoza, mwamba wo upvatsi na unafiki. O wana wahe ntsi, wasa wamdjuwani, wamwelewani, nawo wamtsutsuwani, bali wamhentsizani ntse yambi, haina wakati wadjo humwonani, ngwadjo do mnana, wadjo do toesha ina mna yenu, we nala, ha mdzima, ha mdzima, nyi maopoza. Ndanyi mba daula mapvadjani. Mdongole mba budu mwe wawilwa, mwe hamba izo mwandzo mwambe. Bahi eka mkana twamaya, no wana wahe ntsi, wana wahe ntsi waelewa ukana, ye ntsi yahatru kena udjuwa wanguha, eka ngapvo nkodo harumwa ye ntsi. Ye ntsi yahatru hobasauha, nde amani no usalama. Yo nde isababishao, délégation mbali na mbali zilo pvondze zidja hunu, isa ngwaamini ukana, ngapvo amani. Sha ngodjo hundra ukana, ngapvo bandhu ya mbayi za wandru walalao, hau wambao Wakomori. Sha izo ndrabo watsi Wakomori. Wao hambwa mabobela. Esa mtsuona mndru yadjo hima ikelelo, wo usiku rarenge indépendance yahatru, ende yahime, yambe ngwandzo yamenye, ha usiku pvoko nguwo tarehi maalumu harumwa ye ntsi, haina mwanantsi yo udjifahari. Halafu kingapvo bandhu ya mbayi za wandru wakontsi hari wapuse wandru, hari wadje wamenye, baho wandru wao, wana wahe Juzul Kamari, watsoridwa pvesha razida, ne lebe ya lahahe, le barua ukaya, menye ha nyinyi, kamna urimenya, si waha ndjume. Isa sisi ngarandzao ye amani, no udzima, no usawa wahe ntsi yahatru. Ila nde tafsiri ya kabala, ondo kababo. Ila nde tafsiri ya kabala. Ila nde tafsiri ya kabala. Eka razida udjitsengeza, bandhu yaho, ne mna ikundi waho, mwambe ko wana wahe ntsi, watriye msadjadja harumwa ye ntsi, wana wahe ntsi, wamreani wo uradi wa subuhana, isa yapvo mrende ya maiblisi, ya uke tarehi yinu, inu kedjabidi izimihe, hau indje shonga harumwa ye mwanantsi. Sha haina mndru wambo ke tarehi imenyewa, ye tarehi ya lelo, wo mndru ulalo hunu sha wo tsi mhunu, yapvo lelo ridjuwa, riwono, o wana wa Komori, o wa kweli wasabuzi, he makalima wambao harumwa namna za udjana amani, na mshirikiano na usabuzi na uwandzani, za utukuza ye ntsi. Bandhu ya hanyu mwakamba mbi, ntsi swiri kanyi wa Komori. Ntsi swiri ye kanyi wa Komori. Nyi wandru mlalao Komori, halafu mwonao uvu he amani iliyo Komori, ngamwandzao mwangamize ntsi, Bandzi wahanyu, bo Razida, ne mna ikundi wahanyu, ngamwandzo mwangamize ntsi, sho wana wahe ntsi, wakinaya, ngwaelewao, na Mngu nawadjaze heri. Na mi ngamwaferesho hawontsi pia. Isa waelewa ukana, ele djimbo, lakaonesa ka sidamu ndzima, dini ndzima, lo tsi la Azali Assoumani, lo lika utsanganye masiwa yahatru, haula unyanya wahatru, weyakaya utadjiri lo nuwo, hata mwana ulo Mwali yatsuparo enda Ndzuwani, yo udjuwa urongoa eluha Kindzuwani, e mwana Mndzuwani yatsuparo dja Ngazidja, yo udjuwa urongoa eluha Kingazidja, yapvo mwana Mngazidja, yo udjuwa urongoa pvahe, eluha Kimaore, wa utukufu. Wa utukufu hu. Halafu tsika hudja, ndje niwambiye, ya ukazi, wa utukufu wa ufanya lelo, wa una utengweni wa ufanya lelo, ho udjimlifu wawo ntsi pia. Ha mndru mme, ha mndru mshe, wapvaya wapvaliya, hata wendji wahima, watsuka wandra mbapvani wa ukantsi, sha waamini ukaya, eka kwadjahima waremwe ne le djuwa la lelo, ha utukuza wo usiku wa lelo, yapvo kwatsudjuwa ngwadjo hima ntsu ndayi. Sha pvo hunu pveza wandru, pveza mabobela, ngwambao hari wandru wafanyao. Bahi, ezigelegele zaka upepeyo mbapvi hanu yapvo, nguna wadjaze heri wadzadze. Nguna wadjaze heri wadzadze hatru, no wanashe hatru. Hezigelegele zaka upuliwa yentsi, pvamwedja ne mhuu wahe daula, Saidina Raisi Azali Assoumani. Ridini mwambiyeni ukana, bo mazababi mwishiya ho windji wahanyu, ze intervention zafanyiwa pvala, ni raisi wahe le bara lahe Afrika, uyaka leo hakawonana ne mwananya mwandzani, raisi wahe Juzul Kamar. Isa pvala pvwaka maraisi mararu mane, karidja paro kana fête raisi wahe le bara lahe Afrika yako tengweni ho. Na leo hakaya, nguna mdjaze heri mtukufu, Al-Imamu Azali Assoumani. Bali wakaushawiriana, wakauliliana karare, ndene raisi wahe Juzul Kamar. Yapvo izo, kwezi bo watukufu wa Komori, ngamumparoni, hanyu ntsi pia. Haina mahalani ikao ndo mliyo, rike wandru wa upvimisa, harumwa ze akili zahatru, rielewe ukana, ye bambi, zo utsanga ndrongo ndjema, hau zo udja na ajali. Na izo, ndizo maopoza lelo, walo djumwa hamba. Ndo ukana wafanyihe namna pvwadjiri baya, na mashaka, izalise nkodo harumwa yentsi, rangamizane pia, haro windji wahao, warenge ze valizi. Farantsa, wadje hunu wadje watamalaki, bapvo risariki. Sha mwelewe ukaya, haina usiku. E mwanantsi, Mkomori wa sabuzi, yo uka djumwa hamba ndjema, zihundre yentsi. Kapvatsi mwanantsi, mwana wahe Juzul Kamari, yadjolala, yashemeze ka ngebidi pvwake baya na nkodo harumwa yentsi, yesa pvo izo hasara, bahi wo tsi mwanantsi, bo watukufu wa Komori. Wo hambwa mdjeni, ulo harumwa yentsi, uono uvu ne amani iliyo harumwa yentsi, yandzo yafanye namna na taratibu yasababishe, pvwadjiri baya harumwa yentsi, ili e maesha yaredjei dingoni. Djana tsishiya, mna motro yaka udéliré, sawa mna motro. Haonesa ukana, na pvanu kwezi watukufu, mbapvi hanu yapvo narike makini. Nimwambiye na ukaya, raili si wanadamu. Ripveha duniani, ngasina ndrongo mbili, muhimu, pvuku ngazidjo ndo rihundra. Pvanu hata ze ntsi matajiri, watsuwana wakati pvoko, wo udjuwa ukana crise. Fadhalika ze ntsi maskini, zandzo zitapale, zihundre namna maudu lelo za uka matajiri. Halafu nga mwisho mndru, haheya pvanu ngudjishangazo, pvanu djau, kapvatsi djau, o wakati waliyo, eba ngoshukuriyo. O wakati wafanyiwao, eba ngoshukuriyo. Tsishiya mndru amba ukana, ngapvo mndru enda kaufilme, ye pare, hadungana nde na journaliste, yaka ORTC, wendo wakaufilme pare, ahamba mare, wende hata Mbadjini. Nimwambiya ukana ndjo katsidjiviwa, ya uka harumwa zentsi zapvira wakauziwaniliya, eka ndja zila zikaufanyishiha. She mana watsuka usubutu henda mahala na mada pvala waunisa, yapvo ndapvo eka wakauamini ukana kwadjaka ufanya, wala kwadjaka na fikira za ufanya. She eka leo ritsengeleya, rionise zifanyishihao, badi yo haki, rionise zifanyishihao harumwa entsi. Tsi ndizo ba ridi rifanye buku rimoniseni, nyi wana wahe ntsi, mdodjuwe zifanyishihao harumwa daula ya mtukufu al-Imamu Azali Uthman. Isa tsi ndize pare basi. Izo tsimwambiyani ngamwambiyoni. Halafu tsika utsaha nimwambiye, uyakahamba wende, arende, na tsi daula bahi. Pvala rende rikaonise namna zihazi ziliyo, yapvo ngapvo mahala niko zihazi izo zifanyiwa. Yeba wewe juzi, wakana raisi pvanu wakahumwaniliya, hau mwaka umwandza, ehafanya hindri? Sha na rentsi yo ba karitsi harumwa wakati wa ufanya bangano. Sha leo ngaridjo henda, ngaridjo filme ezifanyiwao, rambe ezifanyiwao, rionise wana he ntsi, yesa, ngapvo baadhwi za mbayi za maiblisa, wadja ntsi Ulaya, wafanyao siasa ya upeu, ili tsongeze mwana mtiti uheyo, yaelewe ka pvala ngapvo ndrongoo mbi harumwa entsi. Izo ndiza natsi pvanda mi na Madame Baye, na sa négociateur, rulo djumwa mba ukana, izo ndrabo entsi yahatru, ngamdjo ndjia ha mastehi, mndru ha mastehi, ze ndrongoo ngazendao, ngapvo wakati zo djwa uvurwa. Yusana mwanadamu eka udja duniani, horoha ngodjo roha. Iyo mtsindo ka wadjeni, watukufu wa Komori. Iyo ngebidi mdwelewa. Uka wakati wadjoka mwenje, ngapvo wakati ko mwenje kona ukaya, sha pvo ngodjo rudi uredjeyi. Ye madji nde namna iyo. Isa pvanu hunu, ya Rabbi. Narambilane ze kweli ritsi hadaliyana. Karitsina mba mdrongo za harumwa entsi yahatru riproduiseo, harumwa entsi yahatru radjimiliki. Sha Mnyezi Mungu waye, harentsi za namna, za uka rihundre namna za mabadilishano na uwandzani, rihundre mba hindru rile, ritsilale rifupvida, hama nde zentsi pvoko, ngazifao ha ndzaya, hunu alhamdulillah, raka zidjadjiri, na kazina udjiri ka Mnyezi Mungu hapvendze. Nimwambiyeni ukaya, yapvo, embapvi yo ngebidi rudo shukura Mnyezi Mungu. Ngamwishiyao watukufu wa Komori. Haina wakati, ye mwayi daula ko urongowa, yo amba ka karidja shukuriya, Mnyezi Mungu ngudjo rema pila hadi. Ilo ngiyo na tafsiri. Haina wakati, yafanyao discours, yetsu amba ze ndrongoo izo. Kana rishukure Mnyezi Mungu, ba ngudjo rendjeziza. Rirentsi ritsi halifu, ezifanyishihao. Ba pvanu sisi karidjazalwa leo. Ngapvo ndrongoo zindji zafanyishiha, zifanyishihao, zatsuka ufanyishiha harumwa makati yapvira, harumwa zentsi zapvira tafauti, ne mwahe daula, pvanu Azali Uthman. We mwanadamu wa mandasi. Ngena wakati, kweyo djwa utaliwa na mirongozi yo kibinadamu, esa ukadja tolwe nyongo. Nga wakati ngodjo djwa upvwewa, wo mwanadamu, halafu ngapvo baadhwi za mbayi za wandru, wadjihantsi ka, hatsopvwewa mba pvahanu, wa urenga, wa publier, hama pvala mtrume, hapvwewa, ola tsi mtrume, ola hambwa Azali Uthman, bwana heri. Yapvo eka leo hapvwewa, wo mwanadamu. Yapvo ka sontsi piya haina mndru yo upvwewa. Halafu ngapvo baadhwi za mbayi za wandru, eka mwahe daula, nge harumwa tengwe, hapvwewa, hau hasupviya mba mrongozi, wodja wakadire pvala, wa publier pvala ngwaonisao, badi wo mwanadamu. Ye mndru yatsupvwewa waye she mtrume. Pvanu Azali Uthman, wo mwanadamu wa mandasi, bien sûr, ngapvo namna ko ngodjo pvwewa. Sha ngapvo namna pvoko, hana namna ya upveza uharakifu, ili yatartibishe ze ndrongoo harumwa ndziya ya amani, ha upvame sharafa shahe ntsi. Halafu baadhwi yahanyu mdungo kantsi, mwadjirenda wandru wa ukorije, ngedjo nda kata nyinyi wanyi mabobela kamtsudjuwa tamba mrongozi. Halafu ngamwandzo ya udjuo, yapvwewa, hari ngamumkorijeo, yewe. Ye izo wakati yatsopvwewa, kamdja paro zitiya baadhwi yahanyu. She mana mwatsuzitiya nyi wandru wa peu. Basi isi riaminiu wo udzima no usalama wahe ntsi, rihimi, ripvaya, ripvaliya, ritukuza efete yaho usiku wa leo, na si rambuwa owana wahe ntsi. Tsi ndo wadjeni walalao harumwa entsi, esa ngapvo wadjeni walalao hunu, Wadjihadao ukana wana wahe ntsi sha wo wadjeni. No ndawo wambao ka, wandru watriye baya harumwa entsi, rangamizane, wao tsi wa hunu, wao wadjeni, katsudjuwa wala nda. Zo nde ze kweli. Zo nde ze kweli, sha haina mwanantsi, yo upvama udzima wahe ntsi yahe, hatsaha namna ya utukuza usalama wahe ntsi yahe, hatsaha namna za uwandzani baina ya ntsi na ntsi, ile ntsi yahe iko trengweni, sha mwanantsi, yeka ndo amba ukana, na pvondze ba harumwa entsi, yangamize entsi, wao hamba mwabobela, halafu tsika udjadje no hambe ukana, bo Razida. Le barua linu, ngamhambiyo, tsena ngamhambiyo. Mi tsodo hambia ukana, pvanu eka kweli wo mungwana, ngendji harumwa le bangwe, wambiwe wa Komori, e matashi ulo nayo sontsi pia rizidjuwao, utsahe samaha, djerambe kweli wo mungwana. Sha kuna udjuwa pvitswa dirishani, hafidjo, halafu djo ndo amba leo nguni kwandru conseil, conseil hindri. Trende udjirectifier, wambe hupvono. Isa wanu kana dhwamana djana, huhantsi pidjabi, na wiyi. Pvo kullo kana uparo djo zimiha, yeso unono, yo ndo mbinga ya mwando harumwa ntsi. Halafu wadja zombo, udja uzihibi, huziuliza wandru ili urangamize, wanantsi yo kwana djuwa udiwaza. Lolo mtukufu, Al-Imamu Azali Uthmani, hahimi, hamba narikane djumba la unono, la uvukisho wanantsi. Tosa, nge washukuriwa, rihimidiwa ha Mnyezi Mungu. Halafu nimwambiyeni ukana, mwanama Madame Baye, namzidishe ze hazi mfanyao. Ba Mnyezi Mungu ngudjo mvukishani, yamnikeni za duniani na akhira. Kamwono wandru, wandzo wasubiwe wana wahe ntsi, na mbeze haraka mdjiye, mvukishe wana wao, yesa ngapvo bandhu zamba za maiblisa, wadja ntsi Farantsa, wabwari pvala wafungwa, wadungwa ne ntsi, ndapvo hindri. Wahibi, wafanya wiyi na widzi. Waelewa ukana ngwadjo ishiliwa mbelu zahe mahakama, watawa. Halafu wado amba ngapvo, ngapvo, ngapvo. Ngapvo dictature nda. Dahu. Darimwe ntsi. Zo ndrabo. Zo ndrabo, pvanu rambilwa ukaya, e maraisi yatrende, ika mndru aishiya le djimbo la twaifa ngaliremwao. Mndru kadjahima, mndru akaurengwa yefungwa. Yebo wakati weka mndru akadiya raisi wa daula, e mndru adjo kaya namnadje. Wuyaka lilo djimbo la twaifa, ika ushiya likauremwa kudjahima, hata le djimbo lahisa. Wo pvulo mamilisi, wadja wahurenge ndo wahufungu, yapvo wakati weka hudiya raisi wa daula. Eba udjo kahurende, udjo kahulwa wahufu. Napvo ngamwonao hunu, bandhu amba iza wandru, wakati iho, ehiri mwa Razida, ehiri mwa Abdala, na usafihi, Razida ngwambo ngapvo dictature, ngapvo djao, napvo haina mwezi ngurengo salaire. Harumwa le daho la Comores Telecom, harwe tswa pvili, hasafihi daula, hasafihi entsi, hadharau haboneya, haripvala hadjitanazi, burazi. Wedo abidi ufungwa wa mwando. Heshe itrendwa sha kifudjari, wadhulumu e mwanantsi. Yapvo, ngamkazo yapvo, nambe ukana, lelo ridjiviwa halisi, bwa Madame Baye, hasontsi pia, rishukuriya, he namna ze ndrongoo zapvira, ridi riferesheane, ba mwishiya le fumvuku labeliwa entsi yahatru, ne raisi Mkenya, harumwa namna za uwandzani na mdungano na usabuzi, mwishiya pvahe mwaye daula, raisi wahe le bara la Afrika, e namna pvahe yasisindriya wo uwandzani, no unyanya no mdungano baina he ntsi yahatru, ne ntsi ya Kenya, wo Mnyezi Mungu adjo rinike za heri. Ridi riono lelo, ya ukaya ye raisi wa RDDC bwana Fakidine wa Mradabi, harengwa hampambatwa ha sheu na sheulila, naye hakatsi harumwa e plasi yalingana naye, ya kidhwamana, ya kiraisi wa RDDC, wuyakaya, harida hundru utukufu, haherewa le barua, la hudja harumwa e fete yahatru, harengewa ze jukumu zontsi pia, ili yadje ula mfano, bo wa Marseille, ula mfano, bo wa Paris, bo wa Lyon, hanyu nyontsi pia diaspora baraka, rudo kusudiana ze ndjema, rudo renda ndjema, yesa izo ndo djoka na heri, ka Mnyezi Mungu apvendze, wo Mnyezi Mungu adjo djaliya, rivuke, ohandza tsena. Yapvo, Amada Mbaye, ndo amba ukana, Sahali Mhoma, heni mahala nikao ndo yaliyo. Mdungane yapvo, wo nde mna djimbo. Wa ukaya, ngamwandzo nione ze j'aime zahanyu. Bo Hamada Mbaye, bo Ali Mhoma, wo Mngu ngudjo mtukuzani. Ni mwanamshe wangu Maliza Hassan, hanyu nyontsi pia mumbushirioni usiku wema wa hairi. Mnyezi Mngu arentsi na mwata mwahani tsena, ridiri sherehi, fête ndjema ka Mnyezi Mngu apvendze, djo pvira harumwa hawa ya amani na usalama. Ho! Ala ta shabab. Zo kweli zenu kuzambwa yapvo. Ali Mhoma ishi yandru za habari zule na Hamada Mbaye. Mwanamshe wangu Maliza Hassan, zo kweli rambilwa ni wakahale ukana zikashindana nabwe. Yapvo ndo mbushirani heri baraka unono afya. Eka mwono ze djamaya na mzinike salamu na zishukuria na uwafereshea usiku wa Eid el Mubaraka. Usiku wa lelo, usiku ikao ye mwanantsi hakaunika na omhono wahahe ne mwananya, Mndzuwani, Mngazidja, Mwali, Maore, ha ushirikiano ne amani na usisindria wa usalama wahe ntsi. Usiku wa lelo rifête harumwa hawa ya amani, ya usabuzi, yapvo mwona ze djamaa, na mwambe ukana tilak tilak, hambushiriani Eid ndjema, na Mngu ngudjo rantsi na mwata hale, rike djumwa, uswali Eid hamada zinu, wamwedja ne mwaye daula Saidina Rais Azali Assoumani, ho ujimlifu wa sirikali kamili, tosa na salamu, ho djulani. Ngaridjo onana tsena, ohandza Mnyezi Mngu.